Nvidia on videokaartide turgu domineerinud alates 2016. aastast, mis on jätnud AMD fännid ja FreeSync'i kasutajad ootama Radeoni vastust Nvidia Pascal arhitektuurile. RX Vega ei olnud aga muljetavaldav ning jõudis kohale liiga hilja. Sellest hoolimatu otsustas Nvidia AMD kõik teed turule läbi lõigata, lastes välja GTX 1070 Ti graafikakaardi. Vaatame üle, mida see kaart meile pakub ning teeme seda MSI Gaming X mudeli näol. Oma olemaselt on GTX 1070 Ti sees sama graafiline kiip nagu GTX 1080, millest on umbes 5% välja lülitatud. Samuti kasutab GTX 1070 Ti kiirema GDDR5X asemel tavalisi GDDR5 mälusid. Ülekiirendujana on aga võimeline tõstma kaardi jõudlust 10-15%. Ülekiirendamise tingimuseks on korraliku jahutuse olemasolu. MSI inseneride poolt välja arendatud TwinFrozer 6 jahuti kahe suure ventilaatoriga on üks parimatest näidetest, mida poelettidelt võimalik hankida. 5 soojustoru ning kaalukas nikeldatud vasest alusplaat on otseses kontaktis graafikakaardi protsessoriga. Teisest kõrgem radiaator võimaldab kogu ventilaatorite poolt tekitatud õhuvoolu rakendada just kiibi ja trükiplaate oluliste komponentide jahutamiseks, mis tõttu ei lähe temperatuurid üle 70 graadi. Tulemuseks on see, et mängudes langeb 1070 Ti jõudluses tihti peale 1070 ja 1080 vahele, mis on turu segmenteerimise poolest Nvidia jaoks parim valik. Ülekiirendades 1070 Ti näeme aga GTX 1080 sarnast jõudlust mõnikord isegi paremat. Vastavalt mängu sõltuvusest videomälu kiiruse ja kiibi taktsagedusse suhtes saab vahepeal näha erinevaid tulemusi. Kas sellest jõudlusest piisab, on juba iga mängija enda otsustada, arvestades tema mänguvalikuid ning laual vastu helendavat monitori. Võime kindlalt öelda, et Gaming X jahuti lubab GTX 1070 Ti-st maksimumi võtta, hoides see juures madalaid temperatuure ja olles peaaegu kuulmatu. Hetkel ei saa kahjuks GTX 1070 Ti graafikakaartide nagu kryptovaluuta kaevandajatele osta, samuti on teiste kaartide hinnad turu hindades suuremad ning saadavus küsitav. Sellest hoolimata soovitab Level 1 GTX 1070 Ti kaarti kui parimat oma hinna ja jõudluse suhtes.